Nangjirpo Robising akam the bo nephan na sop sa long bu. Dei, Terang sir. Netum ta dolo he. The neli pungtung the me konta he. Kopi ha? Netum ta alangli nangkepingkhat an akam si klemlo, seta alangli nangkepingkhat akam isi ta chunchidetlo. Lason klemlo pu, lason klemlo, lason damlo pu, lason damlo, lason kete son pulo. Lason si pajut kok neli ta. Nangli kam, nangli nangtoi akam neli isi ta klemkle do ma, pu alam. Mala, la Robising nangpingkhat ha? Oi ti. Nangli son klemlo pu, son klemlo, son damlo pu, son damlo. Dhoni aphan ta lason paklem oi ko son ta pulo nangphan ta nangli son klem pulo dadak poisa nangparam tha tu ne nangparap dunlo. Alam he. Ba lason kopine klem nangkok pu ta neli, netum nangli kesung kopine jail a problem dokok nangdun, tha nangdun, forest alam dokok nangdunlo. Alam he. Kirti nangklem un-elo. Nangli pulo Babul aphan lok ke ne president padonglo leko. Lakle ne J I Kathar aphan chibong do pu ta nang. Babul aphan pangni ta ke nangli J I Kathar aphan chibong do ko. Kali pu ta, anke ani sita nangli si dun ne methang nang pulo, itum laso dharna dun nangne dei, itum la dun thim nang amuk thuk pulo, kijut apor ke nangli hadak si dokoklo ko. La Robising, alam he. Robising ke dharna dun nangne pulo ko. Dun nangnelo pu ko, netum aphan ne methang si nangpuveklo, badu ke alang methang si hadak president tanlo. Lasi ne lang-etlo sir. Chobak ne monit atum he ko. Ne non ke ne ke khilai sigatlo. Alam dah ko di pachobai are, pachobai are monit aphan kachepabodnam je karbar lo ko. Lasi ne pulo he. Neli ke BJP dunpo, direct dhandaklo. Option avelo pute monit ke pisi thelang sir. BJP ke ko, koson ko nang dun ko. Ne BJP kedun abang ke, ne longle alam si dunpo sir. Number one helo lapen sorkar APHLC government dote longle phelang alam ta ne methang chi-otpo pulo. Seta non ke APHLC government ne kedoji kalilo ko, konat pirthe ne kepangjar po ma. Oh, lasi neli ta longle phelang alam abang kechun nangkok ye pusi, neli ke BJP dunpo sir, ho alam lo. Mama tong dui ne chini ta ne kedunpo bang. Amat non phone nangkori pre hede. Matha chetha bo. Matha jita neli ke, neli ta chinilo ke financial ta crisis peak lapen ne kedo adim ta neli ke. Kali ko ne ke hedi ko, Sanju party pamesen nang pu hai ta ne ke mathalo dei. Non Robising nephan akoi nang arva het. Robising cheplang pelo so a party ke armu cheplang plek lake. J I Kathar leadership lok ke cheplang plek pu. Abatai ba, tai mani ko Sanju nephan apu. Na, netum ta bujilo ti sir, nangli hem vangsi, nangli hem si lahai alam nangthanlo netum ta bujilo. Alang si nangthanpo ne hem vanglor ko. Anke netum angno ta dolo lahai kisuman akam he, akam. Anke netum. Non ke nephansi alang hem nangkehang ko. Pat mani ko pulo ne nephu, eno thulabo ne. Oh. Nangli hala kong pen nepo si chiphor eren ma po he ko. Oh. Netum si bujilo ti ko. Netum si bujilo. Lasi amut pi alam ke. Neli majok na sorsa ingtungte itum klem bang bang bong he sir. Oh. Non lason lo ke neli ta he. Oh. Athe bang Central Committee atum neliphan nangbuji pitelo. Non isi alam lo dei. Non la, jitu niki, Robising setame. Nephan non bang akoi nangkarbak mani ko. Oh, neli ke ajat ta neli ke kroikre-lo muthor apot. La Central Committee atum, sila lip pura te chok tilo bu amethang abatai batai di ko, long ta he, long ta he. Ke, nangli methang mata dulu bu, neli hem kevang ke. Chinilo. Ha? Chinilo ti. Oh. Lason ko. Aram ahong jai lo, chepachobai ta. Ali gabi gabi ko Sanju la. Sir, ne nangthanpo nangliphan. Oh. Alang jo, ilitum aphan alang jong hele re seta, jong hele chini pu seta. Mo arnisi he ko. Oh. Mo arnisi aphu che, iphu cheparpu lok lak atovar ke di dundelo. Alam bujilo bo sir. Mo arnisi lason angdeng si dampo ala chiparpu lokpo. Lasi neli ke halaso angdeng an ke hedi. Halang ke dun un-elo neli ke. La longle phelang. Lason BJP dunjui, nata lapu BJP dunjui, pulo abang ke. Option ave ke sir, crisis pi ke netum kecho thai ave, jo thai ave. Longle phelang le do ta kali. Neli ke la longle kam chepachunpo lasi di. Kereng aphan pini pini. Keklem kedam atum le isi ta kali ma ekdom tomat tomat. Ingvoi thurelo neli la. Ningkan 68 ni chepatuk ekdom. Masih. Mane la tumang bong pi, mane la beng chingki bakar party kem mane de, mane le kistor spa thai ni ai helang ta, hari kachesor sar thap lason lo lo. La mo kachesor sar thap atum na mo theklong po si sar atum ta. Ya. Mo la kachesor sar thap atum han he. Mo theklongji ho, mo theklongji. Lake chong. Lang lang anang ne lang nang chani ni angbong si klang dakpo apilo. Non Howraghat LAC along financial kevar kepangjar nai atum non hem dujoi pu non. Party kaprek bas si along dunpo, akim klem detpo. Lasi non Howraghat LAC kepangtang kosonsi kepangtang mo lang longpo. Korkanthi CC kosonsi kepangtang mo la theklongpo, Mahamaya. Robi Singh la non ateng men kote. Laso ateng men kote la alang alam ke pen ata muni tum. Mane chini mati. Chok chok si chok pon la alang alam ke lason le la. Itum aphan ke Chief Minister pen tangka chovan detlo, lapen hala CM pen tangka chovan detlo, ekdom confidence, ekdom kam the mati ko. Oh. Anke, ano confidence pulote ko lake, itum pen lasi ko lake. Itum pen lasi ko lake. Party pen lasi, party tum angbong, party ta kita tadi phan lasi. Ne dal phan phan ko sa ho. Oh, monit ke asap sup ke let ke bhul ke do tai ne de. Ne de ta kalilo. Chok do monit akai along he. Seta lale itum kachetoni aning kali mati ko. Ale o sir. Oi. Nangli lahai alam ningje nanglo, non ne aphi ta khobor longlo. Ya. Ne lahai nangli lahai alam ningje nanglo, non aphi khobor ne longlo, nangliphan karpun ya BDC giri ta ho. Karpun ya BDC giri. Tamne hala nangli dak he na nom chu nang chokche abang ke chu Lumbajong along nangli vote pa-plus o pulo. Non dak si target do. Ko dak Lumbajong along he? Oi, Lumbajong along. Amut pi lahai lo, thangta lahai ke pini pini nangli lahai soi taru no lain velu. Ai. Non Korkanthi along ta netum aphan nangkarpun ke phasat giri to. Itum dak le bangpho ka list kedo ho. Lake non kalilo, lake ne lang, nang pen neli ke non si klem lang, laso aphrang si netum aphan ke lang si target lo. Laso amut pi alam lo, laso party ke monit kechiplung a-party. Halaso angtong karpun ni ke rat do, rat atum arthak dun thip ajoine si. Tung ahedet ba. Non nangliphan nangkarpun a-group pen, aphrang angtong karpun ja group ke isi avelo sir. Lake ho la he, koson ho. Phuloni hem Rongrang along si di. Phuloni hem Rongrang along si laso alam ke open open ihak tum ke pulo lake. Na, neliphan he. Kali ti, hala angtong ho de. Angtong aphan alam ho de. Anke non nangliphan karpun atum ta la eksa di kalang lo. Lasi nangli mangkuri non. Mane akoi ison bak pathethe akos pipe pote plung thekthe pu alam si nangliphan ke lake. Nangkarpun binong lo. Lapu-an chot alam ke party, mane party along la-an sose sose a-case ta nang ta bang pidia la. Chinilo. De. An so sese athema nang party kimi seng putami nangli party kimi parjap jilang mati ko. Smith dolo mana. Ako laso ajo ta hedi. Neke kadokave aphan ke-proof. Athema alang Robi Singh methang amatsi neke laso party along ke thekthelo. Ante nang J.I. Kathar leadership ke neke chokchelo pu alang ningjelo dei. Lake nangtum mana arju phronglo mati ko. Oh. Dei. Ako batai batai lo ko alang ke. Ante thekthelo pulote nang kopilo. BJP de dun ta ale ave. Congress de dun ta ale ave pulote kopilo ko. Party akimi dong ri ma. Ko alam pon mati ko. Non bang alang bang si bang ha ri. Oh, so ko lo ke. Ho, ho, ho. Nangliphan thanpo neli ke. Oh. Nang jong hele bang neliphan nangkoi sita nangliphan ne, nangliphan a kajinso thit-tat dolang. Komat ha? Nangliphan jong hele bang nangbok sita he. Oh. Ta rat ke nangliphan a kajinso dolang. Oh, rat kangjinso ke nelong do he, akanghon kangjinso ke do labang ini ta. Ako nangliphan to alam than pame ko. Angtong aphan ason thot si non Rajen Timung aphan kevi lo pu he ko. Oh. Barang pong. Oh. Neli dos ki nang lang jong neli alak alak nang penchikan potin nangtum approve nangpaklang thap. Laso alam te ko, ne jongsi alak alak BJP along pen poisa kevan 35 lakhs ta ho. 30 crore, 16 crore pulote to approve nangpaklang man to. Mo hedi. Bang ke CM pen kachingki kadokave lahai ke ase, kadokave anta ekdom voice record do henten pu hedi. Are bang ke proposal ke dobom pu, iphan na kachingki pu te la ase ke do pu. Oh. Media thengno lasi media tanglo mati ko. Ne pulo, komat abang kuma ka-accept sedet, atangka en-edet, hala bang helo party kachinghon. Dei, bang 100 crore pu ta hai pu. Komat ne ningje no bang ke voice record nangbidun kok pen, mo aphi aphan paposai pu ta hai pu mene. Laso pen pu ta hai pu mene. Setame, ili ke, mane hala kedengdedet helo, party aphan kachemathalo. Jongsi ne, jongsi 30 crore, 100 crore reng ne, pulote lake party aphan kachinghon kalilo mati. Nang monit atum nang dalal thu re bo last ke. Laso alam lo, ladak hedi, bahasi. Oh. Kali ko Robi Singh la-an kethan pachobai pu ne chinine ke laso areng aphan. Approve sang neng ke, nangli poisa chipi podang de, nang kopine a-receipt do neng ke. Kali tu ka poisa alam abang ta rilo hedi. Poisa alam abang ta ihu de sini aphan nangraplo. Alang ta kopine isung de hokini ke, iphong vet kipi et un ede ta hailo mene he. Ta alang kesung ahut ta ne ta puraplo, yarlo, pen ako pusi mane pupu chepador pon seroi ason dolo he. Ta labang ke thangthelo. Setame ajahak angdeng along abang alam ningje ke chobai ong ko la-an ke. Kosonsi poisa chidil-etlo, Chief Minister dhoko, CM dhoko, lason dhoko he. Hai ke ko. Ani mane leader atum angbong de hedi. Avelo, nangliphan lake future nang borbad alo, neli nangchini alo, non Lumbajong arat atum laso alam puta ke nangphan opposition nang lalok nangpon pipo. Kali ne bang lahai, ne matha dam un-e he. Matha dam un-e, Lumbajong arat atum nang la Robin Singh aningje pen alam pensi nephan pini Lumbajong arat atum aning nang-oiji henten pu bang ke neke. La-an matha dam un-e he.